Adorak sota puka partang yang ata, partang yang mahita di ingarat tapi partang yang mahita. Amin. Dihamu dongan nasahuria narotu bagasan persaurata di punguan partang yang budarion. Tama jumulu hita mendok maulate tudebata amat tapatingkan basai. Napatongoton arisadarion di budarion. Tarbain hita ro menguduti pertangyangan perningotan di area sitaono ni tuata Yesus Kristus nama kokop hita di hau pinor silang do Golgata. Songon naung tapuka di hari Kamis nasalpu nuaik pe tapahibul maruhata ho mamungoti acara pertangyangan ata matangyang bima hita di bagas ruata. Dihamu akadongan na sinokop ni Tuhan Yesus Kristus taparsita dong marsite-hite persaurata di pertangyangan wekon lam tuhisakna haringga satta mengaraduti ruhut perhuriawata nama permusatan tu patik holong ni roha na pinodahon ni Tuhan Yesus Kristusi dalam marsite napa yuhutihut barita si taono ni Tuhan Yesus Kristus saat rodi hau pinosilangi lam bagas marurat di bagasa rohata balgani holongan ni rohani Tuhan tadebata nama molus hita siang gabolisop ni dosa dohota matean asa tu hanguluan saliling ni lilingna ima manubus hita siang gabolisop ni dosa matean asa tu hanguluan saliling lilingna ima nama ngarahut hasadao ni parhaha maranggiota lahom paudiulion perdalani huriata marhite hajong-jongata di tonga-tonga ni masyarakat na humaliang hita duwekon. Ima tutu saya diparoleh tuhata mahitale mangarani ulawan pengobrosian dengan persawaran dan di tonga-tonga di bagasa dengan masyarakat na humaliang kita humbar tujuh di tahun partai tahun ulawan hasadau hiroha laun 2022 tahun hukum matanya keladopan hinati buri mandor hari Jawa saya pabutuhan matuau akadanya jala jaron tuahu akabogasmu sai togu-togu mahu tu bagasan hasitonganmu jala ajariahu ayah odre batani hodo nahua posi ganupari marede mahita sian nomor 2 rasono maya sere ruta 2. Mar hite-hite goarni di debata ama, do goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, do goarni to di purbadia, nama palangit do tanoon. Amin. Marlasing roha mahamu rab dohot Jerusalem, jalan madulupolo mida ibana sude, hamu ali akka na holong roha di ibana. Marlasing roha situ marab dohot ibana sude hamu,
Ale akan memaksa program ide ibana sasana. Lasuro aku dia akan manduk tuau. Beta ita manopot bagas di Jakoba. Haleluya martang yang mahita. Ale Tuhan Yesus sasadahodo si Pangulu padumuhon jolma do debata. Hupuji hami guarmi, jala hurok hami mauliate tuho ala ni saluhut na binahenmi. Patupahon hanguluan nami, sairongani mahami marhite-hite asini roham. Asa hupikiri hami toktong nati naunmu dohot amat amatemin. Asa huwarsakon hami dosa nami, jala asa tubuh di hami hapor siaw nasitong. Jala asa marroha haholongon hami huhut maddok, mauliate tuho. Asa hoolo hami mangihuton ho rodi hamamatem. Ale Tuhan Yesus, di homa tama puji-pujian di tonga-tonga ni salut huria, nang tinobusmu marhite-hite mudarmu, nabadiai olak nion rodi salileng-lileng na. Amen. Turpuk hatan debata dita di bagasa banginon, imasian pesalmen 32, mamukasian ayat 1 ayat 10 sada. Mengkati soring mahita kami mana perjulu. Huparohai jala budai peha ho taringot tudalan si dalananmu, huiringirik peho dohot pamereng di mataku. Unang tuksongon modehamu, manang songon halode nasonaroha, dan olo dumolok tuho, dan pinatunduk di kongkang. Tung nalado paniaha pani penjahat, alai manang ise na marhaposa tu Jehovah, haliakonona tu si asini roha. Marlas ni roha mahamu ide Jehovah, jala marolopolok mahamu, alea kapartigor, jala marende masudehamu apa parsihot maroha. Ido sahat na matua do na tumangion hata ni debata jala na upeopsa. Amen. Marede hita siya nomor 110 sia ayat sada 2 ayat 3. Nari asa dapat paskai sahak ma Yesus tuhuta Betania naningana ni si Lazarus na sinunggul ni Yesus sian namate. Jadi di pauli na sida madisi si panganon uluan di ibana si Maria do makobasi si Lazarus masada dongan na mga disi. Gabi dibuat si Maria masa sahati miak mardus na arga naso marsaur dimiahi mapak ni Yesus jala diobu nama dibahin mga lapu jala digohi miak ima bagasi jadi sada sian akasi sian nai namarguar Judas Iskariot nanaing macehewon ibana maddok asal suhinadis miyaki argat tuah supang bain si lewan tu akan napogos alai dada napogos na sinahihonna umbayan didok ibana songoni panako do ibana tahe diusung do asi-asi ni halak aitu ibana dipasahat kuroi. Dungin na Jesus ma pasobu ma ibana adipake doi hira tu ari hatata nomhi ai toktong doi adong napugos di tonga-tonga muna jal asal ma olo hamu tapatupa hamum do nadingkat tu nasida alai angwahu dang manotong di jolumuna. Kitab nena bangsa dona nilai naman joy doibana mamiyahi pamataku songo nama nomo situtu do hataku tuhamu manang dilihat dilihat portibion di jengkajang muse baita naulion hatamu
Marede Mahitas yang nomor 222 ayat sada. Torang ni hari nai dibagi halak naro tu pesta ima nanang roh Yesus tu Yerusalem. Jadi dibuat nasida maakka mare-mare laho manomu-nomu iba na huhut majouhon. Hosianna pinasupasu manaro marhite goar ni Tuhani Raja ni Israel. Dungi tapot ni Yesus ma halu disada. Ima dihuduli hobar tu natar surati. Unang homabiar ale borusion. Idama rajam do naro masih hudul di anak ni halude. Jari nabor hati Yesus rak dohot pumuan yang kasih seanai, hinsa marohani sambol pumuan ini mojibata. Marsuara nagogos yala sude hagogohon naun didaside. On ma ende pamujio nasida. Pina masing-masing merajai, naro marhite-hite gorani Tuhan. Damai udah di surga, hasang apon di dijam. Manida namasai hal karise dohot bebasi akan latorobi manduk tuibana. Orang yang atong akasi seani guru. Alai nina mengalusi nasida. Hudok matuhamu, out ma uhong nasida, jauh-jauh ma akabatu. Alai dibongoti si polisi si Judas namar goar Iskariot sahalak sian nasa pulu duai gabelaho ma ibana martutup dohot akas ituan imalim raponakka panungkanei manang dia dalanna pasahaton ibana diului si Judas Iskariot mai jala dilului matiki naune pasahaton ibana sosian pamotuan ni natoropi. Dihamu dongan sapor seaon nunga satu be tuhata Yesus di Yerusalem madapoton ari raya Paskah sonnaung ni lubahon nahian tabigedo surak-surak ni akas situa menatorop pangisi ni huta Yerusalem manomu-nomu haroro ni Tuhani mandok Hosianna pinasupasuma naro marhite goar ni Tuhani Raja ni Israel. Alai di hari perhubasan perjolo ni pesta Paskai didapoton sisian naima Yesus ni nama tu dia ma patureon nami diho panganun Paskai dipangidoroham gabridok Yesus ma laho mahamu tuhutaan manopot sianu dok kamu matu ibana tona ni gurui nadapot nena matikiku dihoma ahu sorang lahoma mga Paskai do rap dohot sisiaku. Jadi saut madisuibana sisiana dua halak jala di dok matu nasida. Mololau hamu tutukai pajupang mahamu disi dohot sahalak nama ngusung aek saudon. Ibana mapayuton hamu. Tu ibana madok hamu dia dobilut inanan. Asa disi hupangan kami Paskai. Jadi patuduhon matu hamu hidup pagi jam sada nalabas natipa kinembangan. Disi mampat hamu dihita. Aleyama namun terbaik Tuhan masih menau. Alai kaya unamam guru turahaku. Rohamdo alai namasa dusudena. Asa Jepang hata ni panawirangi. Duni ditanpon salut siseani ibana lau mapodus. Dungi ditakuk maka soldadu dohot induk nasida rodiakan aposon di Yahudi ima Yesus jala di hoti jadi togion maibana jumolo tu si Hanas ima si matuan di sikaya pasi tuan ni malim dina sataon ni
nama dokto akka Jahudi dengan do mate sahal kumokop bangsoi. Ada orang sosahat Yesus tu tangani pemunu patu pamangan pasca do nasida di sada bagas sinambangan ni akka sisian nai ada orang somar si panganut pasca nasida diburi Tuhan Yesus do pak ni akka sisiani laos didok Yesus ma asa moloahu Tuhan jala guru muna tamama nang hamu masih burian pat ai situruo do huleho Tuhamu asa dibayan hamu nahubai ini Tuhamu tung tiruan nadengkan atahe dia jaro Tuhan Yesus asa nang hitape tamado masih burian pat sama hita hataridani parmahama ranggiota na marsipatu toru dirina huhut masih sehat dosa asa tung ias hita di hadapan ni Tuhani. Jadi dinamangani nasida na Yesus ma situturo na hudok Tuhamu asasian hamu naing pasahato nahu dungi marsak situtuma nasida gabe di padok bema tu hamu tu ibana dang ahui Tuhan alainin nama ngalusin nasida ia ina rap dohot au manuduk ke tangan natu parikawani ido nas pasahat ahu tong donian ujung ni anak ni jolmai song natar surat hian alai marjia ma pasahaton anak ni jolmai tagunan unang sangat tubuh ibana tu hasianganon alai ada masada sian akasisiani namun uji manok tu ibana ima hawaloman di Jesusi ima dihilap si Petrus jadi nina manganduk ibana sukul mahisena hidup nai jadi pajonok matu lambung di Yesus mandok tu ibana Tuhan isei gabe dia si Yesus ma ia tu silahan harus topik jadi dinamakan nasida diindak Yesus maroti laut pasu-pasu di ponggol lima jala di parlehon untuk akasiana hukut manado jala hamu jala pangamana dagi kuwono doni di pinggan didok mamaliate di lehon matu nasida gabe saluhut do nasida manginum siani laos didok matu nasida mudar mudar parpadanai najisehon mokok tarok hak situtu do nahudok pontuhamu masotu pabe moku olat nion siang karbue ni hawa morigori saat rodi ari sogut di sisi malimoku na baru di harajau ni debata. Jadi di somopon mana nasa topiki leho matu si Judas Iskariot anak ni si Simoni. Jadi dung diboduti ibongoti sibolis ima ibana dungi didok Yesus matu ibana humatok ma ula si ulaonmu asa dung dicaro si Judas na sat topiki laho ma ibana tu balian ni hutai alai borngin ma iujui. Jadi dung dia dehon nasida de puji-pujiani luar mana sida laho tu dolu jetun. Mareda hita sian nomor 112 ayat 1 Oh
Asini rohama dihamu dohot damai nasin debata ama, dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus. Amin. Jamita dihita di pertangyangan di Bornginon, tersurat mai di Evangelium Lukas bidu 15, mamuka sianat sada 1 ayat pitu, hujahama tutonga-tongata. Dungi di pasolhot torop akka si jalobeo, dohot si pardosa dirina tuibana, laho tumangihon hatana. Jadi marmungut-mungut ma akka parise dohot si boto surat, ia hatana sida, dijakonod do akka pardosa. Pola sapanganan ibana dohot nasida. Gabe di hatahon ibana ma upamaon tunasida. Ise hamu sahalak parbiru-biru 100. Anggotar dep parsada siani. Na sotuminggalhon na sia pulusiai di ladang. Laho mangalului na sotaridai pai maju paksa. Ia dung dapotsa dia pehom matua barana sian las ni rohana. Jadi dung sahat ibana tu jabuna. Di papungu ma ale-alena dohot hobbar hudulna, di dok ma tunasida. Marlas ni roha mahamu rap dohot au, ala jupangau biru-biruku naung magoi. Hudok ma tuhamu. Sumatusido gumodang las ni roha di banua gijang mida si pardosa sahalak, naolo paubahon rohana, asa mida sia pulusia partigor nasopola paubahon roha nasida. Ola nedo sahatna. Damang dainang nahina holongan di bagasan guar itu hatta Yesus Kristus. Adong dosa halak amah na baru mulak sian parkarejuanna. Dung sahat ibana tu jabuna tu bagasna di bereng ibana jabuna nunga terbakar hagoran. Dingot ibana adong tulu yanakonna na memet dope di bagas jabui. Totudang boy na sida menyelamatkan diri. Alani di lojong ibana ma masuk tu bagas nai. Nakpe nauksude akka halak bahkan tetangga naungro mamereng jabuna hagorani madok. Tidak ada lagi gunanya kamu masuk. Tidak ada lagi gunanya kamu menyelamatkan mereka karena mereka pasti tidak bisa lagi ditolong. Alai dang dipardulihon amat tai ahp padohan ya kajolma na di sinoni. Masuk do ibana tu jabunai, dilulu ibana ma tiap ruangan anak konai, jala dapot ibana, jala boy matutu. Dibuan ibana ruar, sian bagas na terbakari, jala selamat. Nagabe pertanyaan mengapa bisa seseorang mengabaikan keselamatannya demi menyelamatkan orang lain. Bahasa boy seseorang mengabaikan segalanya. Seperti yang ditunjukkan oleh Bapak yang saya ceritakan tadi. Boy pe songoni ima alani holong ni roha. Karena cinta mendorong seseorang melakukan sesuatu hal yang tidak dapat terbayangkan sebelumnya. Cinta membuat orang peduli kepada sesamanya. Cinta membuat seseorang mau berkorban demi yang dicintainya. Cinta membuat seseorang peduli, menyelamatkan, menolong tanpa peduli dengan dirinya tetapi hanya memikirkan orang yang dicintainya. Jala ido nata bereng, jala ido nata halason molo hita patu pahon pasyon. Patu pahon pasyon namar ningot hita
disude akapabahenan ni Yesus. Dia memberikan semuanya termasuk nyawanya. Dia berkorban demi cintanya, demi kasihnya kepada kita. Jadi molo marpasyo kita namar ningot kita makalason. Balga ni holong ni rohana. Perbuatan yang luar biasa. Dia menyerahkan nyawanya, hidupnya demi orang yang, demi kita yang dikasihinya, yang sebenarnya tidak layak, sudah berdosa dan tercemar. Damang dainang, di bagasan tikion, di namar pasyon paduaho kita, ditarengoti itu hita perumpamaan. Perumpamaan ni Yesus taringot tu biru-biru namago. Sada biru-biru namago, sian 100 biru-biru. Molo didok mago, agoan itu sesuatu yang membuat kita merasa sial. Muki kiado hita agoan, buhado pakilalata tiki agoa kita, pasti do juk rohata, merasa sial, buasa bui mago. Dak pola alani argana rupani. Dak pola alani argana alai merasa hita loh, kok bisa hilang. Buasa bui mago. Jala berusaha do hita mangalului namagoi. Talului ditoroni meja, talului dia kadalan nong tabolus na tadalani. Asa dapot namago nakin. Ala memang songon naketeroha, nak perupani sandal jepit, itu dia nakingate. Itu dia nakin. Talului doi sampai dapot. HP sedia manian argana. Apalagi molo barang berharga namagoi. Tabayakon molo mago barang berharga na bernilai menurut kita. Dan ngadok siya kita nang gosada pe napasobuhon. Toh ema. Na pola luluan nih. Dan ngadok kita naman doksongon. Bahkan begitu sesuatu yang berharga, barang kesayangan, namagoi, pikir ngahitir-hitir kita. Bah, hapi harga doi. Buhan mabaino ku menggeti nganingon rupani. Ulu si pata tangis, ulu si pata marsak, segala cara tapatupa buha asa boy dapok namagoi, ala tak merasa kita itu adalah sesuatu yang sangat berharga. Bahkan tajupangi do mungkin nanti biar dong CCTV, tolong dulu saya mau lihat CCTV di mana tadi barang saya yang hilang. Mungkin tak lapor tuh polisi. Asa boy Jepang. Namago nakin. Ala tahilala macai arga. Macai rekod di bagasan nguluta. Jalaho bartusima. Turpuk jamita nanaing berengota dison. Yesus mengalehon sada perumpamaan di mana seorang pemilik domba perbiru-biru na memiliki 100 biru-biru alai magoan maibana sada sian biru-birui. Ahado respon ni ibana. Ahado dipatupa ibana. Ketika dia kehilangan satu dombanya, ipasobu ibana do. Lo masongo nih. Masa saya harus tinggalkan 99 demi satu yang tidak jelas. Bagaimana mungkin saya meninggalkan 99 ekor. Biar sajalah yang satu hilang, yang penting 99 ekor ini bisa selamat. Buat apa berkorban? Buat apa capek-capek? Buat apa mengejar satu yang hilang? Biarkanlah itu hilang. Yang penting 99 lagi selamat. Allah memang secara hitungan logika, secara hitungan matematika bengerugi. Tinggal hono sia pulusia ala nisada namago.
Jala ido pamikiron ni Parise do si boto surat. Ido pamikirion na sida uban na marmungu na sida tiki ro aka pardosa si jalobeo di pasolhot dirina ro na sida tu Jesus naeng manangihon hata ni Jesus. Di pasolhot aka torop si jalobeo dohot pardosa laho manangihon hata ni Jesus jala ditiki ima Jesus pola sapanganon dohot nasida marmungu-mungu ma Parise dohot si boto surat. Allah menurut nasida mereka ini bukanlah sesuatu yang penting. Buasa pola dongano nih. Buasa pola atoa nih. Dang rekod si jonoha nih. Si pasidingot doakan nasongoni. Menurut nasida akan ang magoi aka pardosai dang rekod nasida bui parsidohot rap doho Jesus. Ala dang rekod dak perlu si disingkirkan, harusnya disingkirkan, diabaikan. Alai tapi reng ma dibai Jesus di sini perumpamaan nai pemilik manang napuna biru-birui lao do ibana mangalului nasada namagoi. Ditadikon nasia pulusia di ladang holan lao mangalului biru-biru nasotaridai. Ahanan naeng berengot tasyani. Di sini naeng berengota bahwa cinta membuat Yesus menjangkau orang yang terhilang, orang yang dinilai tidak berharga, orang yang dinilai dianggap perlu disingkirkan, si pasidingon. Alai Kristus, Yesus, patuduhon, balgani holong ni rohana, dia menyambut orang-orang berdosa. Ketika orang Farisi mengecilkan, ketika orang Farisi hanya fokus memandang kelemahan, memandang keberdosaan, memandang pelanggaran. Olah di bereng nasida si jalobeo di bagasan pikiran nasida, na jahat don. Natakang don, pardosa don. Ketika orang Farisi mengucilkan dan senantiasa hanya melihat kelemahan, keberdosaan orang-orang berdosa dan pemungut cukai. Tetapi Kristus justru melihat kebutuhan rohani mereka. Isido parasinganna. Risi hanya memandang dari sisi negatif, dari sisi keberdosaan dan harus disingkirkan alemolo Yesus. Melihat kebutuhan mereka bahwa mereka perlu, mereka harus dirangkul, mereka harus ditolong, mereka harus disembuhkan. Yesus tidak membiarkan status sosial. Alana status sosial ni halakon dianggap status sosial yang paling rendah. Yesus tidak membiarkan status sosial, kebiasaan budaya di mana mereka harus menyingkirkan kebiasaan mereka, kebiasaan budaya mereka, tidak bertegur sapa, tidak menganggap orang-orang berdosa dan pemungut cukai. Tetapi Yesus menghancurkan kebiasaan-kebiasaan budaya itu. Yesus menghancurkan status sosial tersebut dengan cinta, dengan kasih. Yesus mau bersama, Yesus mau menerima orang-orang berdosa. Jala menarik musaya di son diturpukon akasi jalobeo dohot perdosa. Mulut tabereng nakid dia sada. Jadi dungi di pasol hot torop aka si jalobeo dohot si perdosa dirina tu ibana lau manangihon hatana.
Artinya ada inisiatif dari orang-orang berdosa itu. Inisiatif roh pasol hotot dirina. Arti dadang na Yesus. Na roh Tuhan sida. Alay halak pardosai si jalo bewi roh pasol hotot dirina. Naing tumangihon hatana. Luar biasa. Luar biasa sikap ni si jalo bewi dohot pardosai. Roh na sida. Di pasol hot dirina. Holan lau menangihon hata ni Kristus, pengajaran ni Kristus. Siani buneng berengota berarti mereka menyadari mereka adalah orang berdosa, ditadado dirina perdosa ibana. Alani di botodo ada sesuatu yang mereka butuhkan dan apa yang mereka butuhkan itu hanya ada pada Kristus. Roh nasida, pasol hotod dirina. Di botong nasida holan marhite Kristus do. Adong jalan keluar sian persoalan nasida, sian hadosao nasida. Alani di pasol hot tu Yesus lau manangihon suarana. Di namar pasyo kita di bagasa tikion om masada sikap naikon tapatupa. Ro pasol hotot diri tu Yesus manangihon hatana. Roma hita pasol hotot dirita. Isa do halak na ro pasol hotot dirina. Halak na ro pasol hotot dirina ima halak na takas manada dirina bahwa saya ini orang berdosa, songo si perdosa do si jalo beonakin. Saya punya kerinduan, saya punya kebutuhan. Dan kebutuhan itu hanya ada di dalam Tuhan, di dalam Kristus. Alani iko pasol hotoku diriku. Tu Kristus jala tangi honoku hatana. Panggilan ima tu hita di bagasan tikyo. Naeng parsidohot hita. Pasol hotod dirita makasih holi tumangihon hatana. Ala ibana do natuk paluahok kita. Natuk mangalehon aka jalan keluar. Molo halak na merasa dirinya sudah bersih, sudah suci, sudah saleh. Karena dia merasa kebaikannya, kehebatannya sudah melebihi orang-orang berdosa, pasti dodang roh ibana pasol hotot diri. Allah merasa toh saya sudah melakukan semuanya. Saya orang suci, saya orang saleh. Ale molo halak natakas manada dirina, dia adalah seorang berdosa, pasti do. Saya akan datang pasol hotot diri tu Kristus, tu Yesus jala tu mangihon hatana. Jala tabereng musai diturpukon respon di Yesus. Ketika orang berdosa datang. Tikirosi jalobeo dohot halak perdosa pasol hotot dirina. Yesus menerima bahkan sapanganon nasida didok nakid disi. Siani patuduhon tuhita bahwa semua orang berharga di hadapan Tuhan. Siapapun dia diterima dengan sukacita. Ise pe halakna songot dia pe dosana ahape di patupa ibana moloro pasol hotot dirina tu debata pasti diterima, pasti akan disambut. Molo Kristus menyambut semua orang. Menyambut semua orang yang datang kepadanya. Berarti dang berhak kita HP mengabaikan orang lain. Jika semua orang diterima, disambut, songo dia pe pangalahona. Tidak dibeda-bedakan. Berarti kita tidak berhak memandang rendah, tidak berhak menghakimi orang lain. Semua orang berharga. Dan berhak kita pasidiko kalak alai
ikon songon Kristus tetap menyambut mereka, merangkul mereka. Molo taboto adong hahuranganna. Dang bahenot tahahurangan nai pasidikon ibana siak kita. Molo taboto adong kesalahan ni ibana. Dang bahenot tak kesalahan nai gabe alat menyingkirkan dia. Sian parsaurata. Alai songon halak na merasa hita lebih suci. Lebih mengenal Tuhan. Mungkin kita merasa kita lebih beriman, lebih rohani. Ay halaki nga mangulahod dosa, nga marjahat, adong hahuranganna. Jika kita merasa kita lebih suci, lebih kudus, lebih mengenal Tuhan. Baik ko patuduhonot tadutong. Bahwa kita sudah mengenal Tuhan dengan tidak mengabaikan mereka. Dengan tidak menghakimi mereka, songon halak parisenakin. Halak parise merasa na sudah nau paling tahu tentang firman Tuhan. Alai sikapna menyingkirkan orang-orang berdosa. Tidak menganggap, tidak menerima orang-orang berdosa. Alai dipaingot mahita unak songoni. Molo patuduh honota dirita songon halak naung takas majalo hata ni debata. Nasol hot tu debata. Songon halak parise naung takas maboto apa maunya Tuhan. Apa keinginan Tuhan. Tajakon, tahaholongi, tasambut. Bersama-sama dengan kita. Bukan malah menjauhkan mereka dari Tuhan. Bukan malah menghambat langkah mereka untuk datang kepada Tuhan. Dan gabe hita menjadi penghalang mereka untuk berjumpa, untuk bertemu dengan Tuhan. Alai hita mah, ikon merangkul nasida, ikon bui marhite hita, lam solhot nasida tudebata. Jadi kita bukan menjadi orang yang membuat orang lain menjadi takut. Gabe mabiar jumonok tu debata. Alai bohado hita mabahin akadonga tanata anggap menurut pikirata mereka adalah orang-orang yang berdosa dalam tanda kutip. Mari kita bersikap baik. Unang gabe tabadao nasida siad debata. Hindari sikap merasa diri paling benar, paling kudus songon halak parise dok si boto surah nakin. Hindari sikap merasa diri sudah paling suci, paling tinggi dan menganggap orang lain lebih rendah, berdosa, jahat. Jika kita memang sudah hidup suci, jauhkan kesombongan. Jika kita memang sudah lebih beriman, jauhkan sikap merendahkan. Tetapi bawalah orang-orang di sekitarmu kepada kebaikan untuk semakin mengenal Tuhan. Jalanan bereng muse dison, sude do hita berdosa. Ikor rajumat tado, sude hita berdosa. Molo peta bereng halak melakukan sesuatu yang salah, menyimpang dari jalan Tuhan. Jangan tampil sebagai hakim, tetapi kita juga harus berkaca. Saya juga seorang yang berdosa. Sude hita berdosa do. Naing masude tong hita ro pasal hotor diri manada dosata. Jika Yesus datang bukan sebagai hakim yang menghukum orang-orang berdosa, nek songoni mahita datang dengan penuh kasih kepada orang-orang yang kita anggap melakukan pelanggaran. Jala marhite terpukon. Marhite perumpamaan domba yang hilang. Naing Yesus menegaskan songon nanidok di perjanjian lama, na tersurat di perjanjian lama di Hesikeli. Di dok disi ima
Dang di halomon rohaku hama mate ni halak perjahat hamu mulak naido tumadikon dalanna asa mangulu. Jala ido na dipinasikop ni Yesus roh ibana tu pertibion. Dia datang bukan untuk menghakimi tetapi membawa orang-orang yang berdosa, membawa orang-orang yang melakukan dosa untuk diselamatkan kembali kepada jalan yang benar, supaya tidak ada lagi yang hilang, sehingga semua orang menjadi pewaris kerajaan Allah. Jala naparpudi marhiti terpukon di patuduhon bahwa Tuhan Yesus itu adalah sosok yang penuh kasih. Sosok yang penuh kasih. Ditadiko saluhutna. Ditadiko nasangaponna. Ditadiko nadong dibana holan humokop pita. Rotu portibion gabe jolma mangalului hita. Mabuak kita mulak asa malua. Pola mate ibana humokop pita. Rap mahita makalason. Rap mahita makamulatehon. Holong ni Kristus di bagasan ngoluta. Amen. Martangiang mahita. Mauliate Tuhan di barita nauli na kubegi hami. Gabe si parholong mahami tutu. Gabe halak nabui. Mabuan dongan nami tuadopanmu. Kehadiran nami bukan untuk menyingkirkan orang-orang yang berdosa alai mabuan nasida. Gabe parsidohot taruli di harajaumu. Asiroham Tuhan patau mahami patupahoni di bagasan ngulu nami. Marparbuema barita nauli naku bege hami di bagasan tikion di tonga-tonga di ngulu nami. Hubo kami Tuhan tuadopan mo kadongan nami na di bagasan parsahiton. Napeak di bagas nasida, napeak di rumah sakit. Secara khusus ima inang situa silalahi sian wik opat. Dot inang manalu sian wik 10. Tuhan homa maddaw ni nasida. Homa na mangalihon hamalumon. Pasu-pasu disudi aka pengobatan. Pasu-pasu disudi aka usaha nasida mangeahi aka hamalumoni posrohanami Tuhan. Patuduamu aka dalan nauli boy hatop nasida ditangani diurupi. Aka dokter gabe boy nasida Tuhan mendapat penanganan na terbaik hatop malum sian aka parsahiton. Posdorohanami Tuhan dia sini roham. Hodohu pangasahok kami madaone pamalupon nasida. Nang keluarga na mengurus, na menjaga, na makobasi disudiakan narikot, diaka inanami na tongon marsahit di bagasan tikion. Leon hahipason tu sudiaka keluarga. Lehon gogo kesabaran. Dot haporsyaw na tugu asa toktong nasida Tuhan di bagasan las ni roha. Makobasi akan narikot di inanami na tongon di bagasan parsahitoni. Pasu-pasu mahami saluhutna. Pasu-pasu akaya nakon nami naneng mengadopi aka ujian. Parbisuhi parsahalay nasida. Leon hahipason natakas asaboy nasida Tuhan mengikuti aka ujian dapat aka nilai nadenggan. Boy nasida masuk tua kasih sikola nahi nasi holan ni rohan nasida. Asima roham Tuhan, jalo matangyang nami, marhiti anakmu Yesus Kristus martanya kami Tuho. Amin. Marendehita sin buku de nomor 425. Maria Tuhan, saudari
du be marata martang yang mahita. O ali Jehovah di batanami na usobahami di bagasa Tuhan Yesus Kristus nang makokopami. Mau lihat Tuhan di lekoti ki Tuhan apalah di cadarion di borginot tahe. Rohami ruasmi walahu sadari hami tunggudang tutu dosa nami. Alani rohami manopot wali Tuhan. Hami nang di bagas doromon nang maadong di live streaming di Jabu Nabi. Saya marpanata mahu wali Tuhan diak kapangiduan nami. Ganu marsada-sada. O wali to di perbadia. Saya ajari hami luhut mangidus pangiduan nami. Marhiri tagyang naibe di basrohan naibe itu ho. Asa ditangihut Tuhan amanami kapangiduan nami. Mulai tema Tuhan nungatol hasabit itu di tahun 2022 ima pinatol hasnya siniroham jala takas dua li Tuhan udah lari habi 2 tahun manipat maham itu digosa-gosa alani penyakit corona matu gudang aka arsak ngatu gudang nang naborhat gudang namar sahid wali amak pardenggan basa hape sonari di palas horpe ham itu ro martangiak tuho saya baik mayel Tuhan akka kegiatan namin na tiki di pandemi ki gabi marperbui pajonokot haporsian nami tuho jalaho matungang mangapuli na sida na terdampak baik naguan hosa teh jala pasu-pasu sudiaka na tininggal hon na sida unang manian gabe madeli na sida alai lam jonok tuho marhabor siao tuho aliamak pardinggan bahasa songoni pa di pertanyaan nami di tahun nali Tuhan na pinatu pani huriam tutu saya baik manang ise na doh beribadah baik di gereja maupun di Jabu Nabi live streaming. Manang pinangiru na sida Tuhan, saya tangi homma marpanata mau di sida. Ay tunggudang dope holso nami ale Tuhan. Diaka kebutuhan nami siganu pare. Diaka kemungkinan niaka anek terjadi itu hataku butuh hami dope songo dia ujung ni pandemi konali Tuhan alai postoroana Tuhan ngahu hilala hami padongane ommu tu hami gabilam gumos hami rap doto alianak perdengan bahasa saya tangi homali Tuhan akka pangiduan ni na marsak terutama Tuhan akka hami na tua-tua amado ina makarikot tuha perluan niaka darat nami na pinalumihom itu hami ay takas di boto Tuhan ala ni haportibiono tung macegudang godaan baik melalui medsos baik melalui TV doakan asing Tuhan mempengaruhi nasida lam dau tuha porsion na tuhoi holak kami ma nian pargoguamu asabuy hapasigoton nami akay anakon nami asabuy na siya musya de Tuhan gabe generasi penerus ni huriamon aliamak perdengan bahasa saya siru hamdi hami sungoni manang dak kanakon nami na sodabok kari juru bela Tuhan paturuhon ulaon ay tung matsegodang ulaon na boy patupamu de Tuhan sungoni manang di akay anakon nami na sojuparope akka siroka nito dina nak penaung tiki nare Tuhan. Paturu tu na sida siroka metodina nagabe keluarga Kristen na burjutuho. Aliamak perdengan bahasa ala tongon 2 tahun tahe. Tongon 5 tahun para sini rohaon. Para 1 tahun kesehatan. Taku boto hamid dia na terbaik ulawan nami ala nunga dibentuk panitia Tuhan
homa le Tuhan nama masuk-masuk ke panitia, doa ke perhalado, nalaho manupahi, ulaon kesehatiani hasadaw ni rohai, asa inian gabi marbungarog warmu, di tongotongan ni huriam, nang di portibion alemak perdengkan bahasa, alani pangimang hidup mahamid ho. Homa le Tuhan, na memimpin na kapadita nami, doa ka perhalado, asa diboto, dia manaubuk tahe tu ulon ima ulon kesehatian ya Tuhan. Jalan nga dibentuk aka seksi-seksi di periode ale Tuhan, homa na menggerakkan nasida, asa bui dilaksanakan ka program-program nama perbuehon laho patupahon holong ni roham dihami saluhut na le Tuhan. Songonimu le Tuhan, namang idrohami tu negara namion, ala natongo tehe stokin nae, nunga mulai adong gejolak-gejolak laho pilpres Tuhan. Unang mainyan gabi magugay hami, alay pasturohan nami Tuhan, tangamu nagugui, homa le Tuhan, namarmahani hami saluhut, unang manyan akan manggori, nagabi mempengaruhi kami, alay toktong mahami, aman, damai, sejahtera, menguji guarmu, jala homa le Tuhan, na mempersiapkan ang pemimpin nami tua kaari na mangihut, asa boy kami tutu beribadah marsobat ho, marhite-hite, Yesus Kristus mangidu kami tuho. Amin. Tapuji maung saya Tuhata marhite ede 110 hasada di ujungna. Amen.
tai deon et sada los jong kita. Peliata. Ali di bata manami na di banua gijang hodo haroruan ni saluhut silehon-lehon na dinggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat hami masyan na nilehon mitu hami pelian nami tuho. Sejalo may gabiwap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asa huparhasyang hami pelianon pati bulhon harajaon mu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalamu tadahami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami maddok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen rap hita martangyang ditangyang aliyamanami. Aliyamanami na di banua gijang. Say pinarbadia magoarmu. Say Roma harajaonmu. Say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matu hami sadarion hangoluan siapari. Sesa madosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Unang hami togi untuk pangujunan. Lalu hami sian pangagu. Ehorona punah harajaon. Do tagogon. Kau dihasang apun saliling-lilingna. Amin. Asini rohani tu hatta Yesus Kristus. Dot holong ni rohani di bata ama. Dot parsauran ito di porbadiama maddongani hamu saluhutna. Amen. Kami na marhobas di bagasan ti Kion, parhalado, ti musik, ti multimedia, nang sude ruas na marpungo di bagas garejaon, madok tu hita mang inang narong di bagas tabe, oras madihita, selamat malam.